na talatala, na noqu itokani ena cakacaka ni Kalou. Ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito, o koya e duadua ga na Tui, na ulu ni lotu vaKarisito tale ga. Ena kaukauwa tale ga ni itutu sa lesi au kina na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa tukuna kina oqoka, niu sa qai solia ki na ligamuni edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakaitalatala qase ni wasewase ko Matailobau. Me sa nomuni na kaukauwa sa tu vata kei na cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase ko Matailobau. Sa nomuni tale ga na kena lagilagi, na kena marau, kei na kena kalougata, kei na kena vakacegu. Emeni. Talatala, sa ka marautaki dina vei au meu solia ki vei kemuni na ivola oqo kei na liga ni veitokoni ena veitokani ni cakacaka ni Turaga ko ni sa qai kacivi kina. Vakalougatataki iko ko Jiova ka maroroi iko. Serauni iko ko Jiova ka yalololoma tiko vei iko. Me vakadeitaka na matana ko Jiova ki vei kemuni ena nomuni lakolako cakacaka vakaitalatala qase. Emeni. Na sa vakalevu na sere, da sa cuva saka ena masu. Karisito Jisu, me keimami vakani. Keimami vakani ena nomuni vosa. Ni vosa mai. Keimami sa tiko vakarorogo ga na nomuni tamata. Ni vosa me keimami suka tawa ena nomuni vale. Na lotu bibi keimami mai qarava ena siga nikua. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ena veimataveiqaravi kece eda dau kacivi meda veiqaravi kina, e dau tu na kena ivakarau. Na ivakarau me rawa ni curu kina e dua me laki lewe ni veiqaravi oya. Na talatala Vukealau, keirau a qai qarava ga na lotu oqo ena rua na yabaki sa oti. Ena nona a lai vakatikori mai nodatou yanuyanu vakaturaga mai Matuku. Kila tiko na marama Radini Qaselevu ni matai ni gauna me keirau a bau vodo faiba cake kina na ijini cavu mai Moala, sivi ko Totoya ka lako sara ki Matuku. A lai vakatikori na turaga na liuliu ni wasewase, ni oti tiko e rua na italatala qase, rau sa mai talatala qase oti mai Matuku. Rau a sega ni mani vakatikori rawa. Ena dredre ni nodra raica o ira na tuakada me dua na gauna se na waqa beka me ra lako kina. E sa iotioti ga ni lako i kea na turaga na qase levu vakacegu. Sa ra tiko ga qoka o talatala Laisiasa Ratabacaca, ka rau a lako vata kina vata na turaga vugona ga qo, ka rau a vakayagataka na manua ni matanitu. Mai ki muri, a mani sa sega tiko ga mai na veivakatikori ena vuku ni dredre ni veisokoyaki ni waqa. Sa mai dabe vakaqase levu, sa lomana sara toka na neitou veiyatu yanuyanu mai Yasayasa. E i Matuku, e rua na italatala qase rau sa lako oti, kena ikatolu sa dabe tiko ko koya, sa yabaki 4 na nona tiko vakaitalatala qase, sa qai lai vakatikori. Totoya, Sa mai yali tale ga e dua na italatala qase, sa davo ga i kea, se sega ni vatikori. Sa toka na italatala qase vou ka lai vatikori tale ga ena yabaki vata ya. Vodoki tale ga na kena boto vata ga ka vodoki. Ka sa yabaki 5 tiko na italatala qase oya. Ena yabaki sa oti a lakovi tale ko Mototoya, baleta ni sa lako yani na veisosomitaki. Keirau a sa qai gole tale kina. Ena yabaki qo keirau na qai gole tale ki na vanua ka ra cakacaka voli kina na italatala qase qoka ki Matuku, me keirau na lai veivatikori kea. Keirau sasaga tiko qo me keirau sa na vodo ena dua na waqa ni Viti. Dua na waqa ni Viti e veisokoyaki voli qo, a yacana tiko na Utu ni Yalo. A lako tiko na kena veitalanoa. A vakayalomalega tiko vakalailai o Radini Qase Levu se na yaco rawa vaivei na waqa ni Viti. Ia, a dalaiva vua na Kalou na cakacaka ni veivatikori. Da sa na lako ga ena vuku ni yacana, ka da nuitaka tu ni na tiko ga na nona veimaroroi me baleti keda. Au vakaraitaka saka tiko na cakacaka kece eda vakaitavitaki keda kina, e tu na kena ivakarau. Ni lako mai se buli e dua na italatala qase, ena yaga tiko me na dau mai tukuni ki vei ira na sa tiko ena itavi levu oqo, na cava sara mada na ka e namaki vei ira ena nodra tiko vakaitalatala qase. Me vaka ga ni da dau via cakacaka, e dau tarogi mai, na cava na nomu qualification? Na cava so sa tiko rawa vei iko? Sa da na qai vola yani, au vuli mai ka, mai ka, na cava oqo au sa rawata, na noqu qualification, na ka oqori e rawa ni vakacurumi au ki na ilesilesi oya. Sa da qai lako yani, sa qai tu na ka ka vakatokai na noda ivakarau ni cakacaka se na job description, na ivakamacala ni noda itavi. Ena lotu Wesele, ena noda vanua, sa toka kina na ivakamacala ni itavi ni cakacaka vakaitalatala qase ena kena yavu ni vakavulewa. Na kena qualifications e so, e sega tale ni qai bulia tiko ga na lotu Wesele, na ka sara ga e tiko ga na loma ni Vola Tabu. Koya ga na veitikina ka da rogoca tiko ena lesoni ena siga nikua. Me rawa kina ni da kaya ko ka e sa rauti koya vakavinaka na itavi qoka me rawa ni na italatala qase. Na tikina saka e rua ya au na via veitauri tiko kina ena siga levu nikua, kau nuitaka tale tiko ga ni veika lalai ena wasei ki vua na italatala qase, ena vukei keda tale ga me da na raica na noda dui tavi. Ko ni sa rogo oti na domoda ena siga levu nikua. Ni ko ni na tu vakarau mo ni na tokona na cakacaka vakaitalatala qase. Wasewase vou tiko na noda iwasewase. Kemuni sa na gone turaga na taukei ni waluvu, sa vakanuinui tiko na lotu ni da na veirogocitaka tiko. Au na via sipelataka ga nikua na cava na ka e namaki ki vua na noda italatala qase. Ni qai raici koya tiko, ke mani dua na ka e veve kina vakalailai, ni qai kaya vua, au wekamuni ga qo. Wili saka tiko na noda lesoni, na imatai ni lesoni na iVakarua. Na iVakarua wase 6. Ke rawa niu na wilika tale mada ga na tikina ga e 4 kei na tikina e 5. Mo ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, o Jiova sa dua bau. Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Oya na job description. Me lomani na Kalou ena noda kaukauwa taucoko, noda vuku kece ga, na noda vakasama kece ga, kei na noda ivalavala kece ga. Sa vakamacalataki sara ga i kea na cava na noda itavi, se na itavi vakailiuliu ni wasewase, se na itavi vakatamata lotu. Sa na qai toka na ka ka vakatokai na qualification kau na via dabe kina vakabalavu ena mataka saka edaidai. Ke rawa niu na tekivu ena ivola nei Timoci. Ni vosota, na ivola nei Taito, na kena wase e 1. Talatala qase, e kaya tiko ko Taito, Timoci, vaka kina ko Pita, eratou kaya na veika eratou kaya e viavia tautauvata toka ga, au na tomika tiko ga e vica. Kaya tiko na cakacaka vakaitalatala qase, qualification, me dua na qualification vinaka naba dua, me kakua ni dau domoqa. Au sega ni kila, na noqu ivakadewa ni domoqa e donu beka se cala. Kena ibalebale, meda kakua ni kauwai sara vakalevu ki na iyau, ki na ilavo. Meda na kakua ni da cakava oya, meda se vakabasikati ina noda bula, noda ivakarau ni vosa, noda ivakarau ni rai, ni da lako tiko ga mai qoka ena vuku ni kena mai vaqaqarai na ilavo. Na cakacaka vakalotu e duatani. Cakacaka vakalotu e dua na cakacaka e kacivi. Eda kacivi mai vua na Kalou, se na rawa na kena ivotavota ka ra dau vakaitavi kina na noda lewe ni vavakoso se sega. E ka bibi tiko meda maroroya, me kakua ni da dau domoqa. Ia o Taito, ka tale ga o koya, kakua tale ga ni da dau cudru, da dau boriborisi. Kena vosa vakalau. Kakua dau cudru. A vuravura vou keda sa tiko kina, e sa vuravura e dau rawa ni vakatotolotaki kina na cudrucudru. Sa sema tiko a cudrucudru kei na tubu ni dra. Sa yavavala ga na veiciciyaki ni dra ena noda bula. Sa dau totolo sara ga na noda rarawa, borisi, vosa. Lutu eso na vosa ka sega ni na vaka sara ga na ka eda dau via kaya. Lutu cala mai. Ia sa lutu mai. Koya sa tiko ya na e dua na tikina bibi ena cakacaka vakailiuliu ni wasewase. Ke rawa ni da na maroroya na ivakarau ni yaloda. E toka ga ya na ka era na vakavulici kina vakalevu ko ira sa na wekada na lewe ni vavakoso lotu. Ni sega ni tiko na cudrucudru, ni lako tiko e dua na turaga italatala se marama italatala qase, ka dau loloma, ka dau matamamarau, ka dau veimaroroi, ka sega ni dau cudrucudru ni gauna era lesu kina. E lesu vata tu kei na italanoa vinaka. Au dau kaya wasoma tiko na ka au a rogoca vei talatala Ura i Yalogovatu. Dua na qase vakacegu. Ka koya, o keda na italatala, eda vaka tu na mataqali waqavuka vou sa tu qo na jet. Dau vakavinavinaka ni tiko na turaga dau vakawaiwaitaki jet na keda maliwa. Na jet, ni se bera ni qai dau basika mai, sa da na rogoca rawa tiko. Se bera ni da mada ga ni da raica, sa rorogo rawa mai, rorogo, rorogo. Dau waqavuka. Da na veiraiyaki, da vakabibi ni da tu mai na koro. Noda veikorokoro da dau taleitaka vakalevu so na rorogo vaya. Oti sa da qai raica, rorogo sara, sa laki yali yani na waqavuka ya. Sa rorogo ga. Da sa rogoca tiko ga na, e via vakatu ya na cakacaka vakaitalatala. Se bera ni sa yaco mai o talatala qase Vukelau, au sega ni vakabekataka e so a kena itukutuku sa yaco oti mai. Sa rorogo oti mai ko koya. Nona ivakarau ni bula, nona ivakarau ni vosa. Au sega ni vakabekataka ni ko nu sa kila rawa tiko e so a ka lalai baleti koya. Se vinaka se ca, e. Sa na yaco mai, sa mai tekivu qo, sa na tekivu veiqaravi. Au kaya sa tiko ga, Talatala Qase, kaya tiko na qase ko Taito, na italatala qase, ena yaga me kakua ni dau cudrucudru. Me maroroya tiko na yalona, me yalovinaka tiko vei ira na lewe ni vavakoso lotu. Excuse me. Qai kaya tale tiko ga o koya, na italatala qase, na nona vale ena yaga tu me bure ni vulagi, me ra dau lomani kina na vulagi. Kila so na gauna da lako yani ki na so na vuvale vakaitalatala qase, era sa sinai ga na lewe ni, au dau lako yani, au dau raica, au kaya, io, qo na nomudrau gone kece. Sega, qo ira ga na gone ga ra via lako tu ga mai. Mai oso na noda vale ni ra lako tu mai ko ira na gone. Eda dau vaka tu e dua na bure ni vulagi lailai o keda ena noda ilakolako. Era curu kece sara ga kina, tabu yani na tamata, turaga, marama, me ra rawa ni ra kune vakacegu tale ga ena noda veivuvale. Talatala qase, ena yaga saka tale tu ga me vaka na vosa nei Timoci, nei Taito, me turaga yalomatua, me turaga yalododonu, me turaga yalosavasava. Keimami sega ni vakabekataka na wekamuni ke ni tiko vei kemuni na veika kece oya. Vakarau ni nomuni dau talanoa dredre, vakaraitaka tiko na lomamuni, tiko ena nomuni bula na yalosavasava. Au kaya tiko ga, qarauna tiko ga na tubu ni dra dau tubu mai ena so na gauna, me kakua ni na mai vakacacana sara ka era sa raica tu mai e levu, ka ra sa ra vakatakila oti ki vei kemuni. Me rawa ni ko ni na talatala qase vinaka kina na nomuni lakolako. Oya saka na vei qualification e tiko ena ivola nei Timoci. Ia, o talatala qase qo sa digitaki oti. Na qualification kece qo au sa qai mai cavuta tu ga qo, a sega ni keitou a vakamatalailaitaka na gauna keitou digitaki koya kina. A sega ni kena ke, io, laurai mada gone qo e gone yalomatua. Sega, e sa lako ga na kena masu, sa lako na kena veidigitaki, ka sa vakabauti, sa tiko ki vua. Sa lako mai, au mai via kaya lesu tiko ga qo ki vua. Vakatuakana ena cakacaka, ena veiqaravi, na veika ena yaga me na vakanananu tiko kina. Na qele ni sipi, talatala qase, era tu, era via kana. Kaya tiko na qase o Pita, na cakacaka vakaitalatala qase, a icakacaka ni noda veivakani. Sega wale ga ni nodra kacivi tiko me ra bau mai gunu ti, me ra bau mai wasigalevu se ivakayakavi. Ia na nodra via kana vakayalo e levu sara tu ga. Dua na gauna eda sotava oqo ena noda vanua, e vaka e vakalevutaki keda, e vakalevutaka mai na via kana vakayalo. Nodatou vanua vakaturaga oqo, ko ni na kila vinaka. Ko ni sa na mai vica tiko na macawa i ke. E sega ni vanua rawarawa na nodatou vanua vakaturaga oqo. Era tu kina e levu na wekada ka ra kena dau ena veika e vuqa. O Patilai Leqa, koya oqo e rau a vavakoso vata mai kei na turaga minisita vakacegu na Silivata. Keimami ka keimami dau veitalanoa vata kei na qase oqo. Oqo e dua na qase e dau veivakavulici. Da talanoa toka, e talanoa tiko ga ni veivakavulici. Dua na yakavi keitou dabe tiko, sa raica ga ni sa raica tiko nona kaloko. Vakalailai sa baci raica nona kaloko. Au sa kaya vua, e dua na vanua ni via vakatolo kina. O koya, talatala, e au dou sa voleka tiko ga mai na 12 na kaloko na noda dabe tiko na turaga. E au sa na sasaga tiko meu lako. Na noqu sasaga kece tiko meu sa laki vakacegu oti, sa moce tiko, qai yaco mai na siga kadua. E? Meu kakua ni butakoca na siga ni mataka nikua. E vaka da dau cakava tiko, eso sa lako, sa lai matailalai mai na kaloko, sa da lako ga. E? Na turaga qo e dau nona ile sara tu ga o koya. Ni sa bera ga ni sa yaco mai na 12 na kaloko, o koya sa na lako. Lako, lai vakacegui koya, masu, vakarautaki koya kei na siga kadua. Qai veisau vaqo na gauna, veisau vaqo na siga, sa yali yani ena vuravura eda tiko kina, ni sa kina vuravura ni moce. Vakarautaki koya kei na siga kadua. Koya dua tale ga na ivakavuvuli vinaka ki vei keda na turaga. Na gauna oqo, na vanua ni teitei vinaka ka tu oqo, kevaka eda sa na via kaloko matailalai tiko ga, e sa na leqa na veikau vivinaka ka sa tu oqo. Ya na ivakavuvuli ga lako ga yani ke. Na nona ivakavuvuli ga e dua ga na lewe ga ni nomudou koro. Keimami sa lai vulica eso ka sa neimami tikitiki ni bula oqo. Keimami sa nuitaka tiko ga e talatala ni ko ni na taura maroroya na tikina ya. Na nona vinakata tiko ga ko koya ena nona cakacaka ka veiqaravi kina o ira na nona ivavakoso, o ira beka na veitabana ni matanitu ko koya ka veiwekani kina, me ra vakani tiko na kena sipi. Vakani tiko ena veivakani ka kena dau ko koya. Ena noda cakacaka tale ga vakalotu, kevaka eda sa na yadra sivia tu, ko cei na qai veisiko? Eso na itokani vakaitalatala eda sa dau lomani ira. Da qiriqiri yani vaqo ena so na gauna. Era na kaya mai na radini, sega beka ni ra dau kila sara na domo e lako tiko yani. Koya sa koto. E, qo sa gauna ni tu cake sara tu ga me sa lako tiko, dua na, o koya sa koto. Sa qai dau rawa na veitalanoa e muri, sa qai dau kaya tiko vua, io, sa qiri tiko yani vakavica. Ni vosoti au sara, ni vosoti au sara. Au kaya sara tiko, na nodra vakani, nodra qarauni, nodra lomani na lewe ni sipi se na qele ni sipi. E kaya tale toka ga na qase ko Pita, me tovolea na italatala qase me kakua ni valavala vakaturaga. Me toka ga mai na valavala vakaturaga ka sega ni kauti koya ki na ivalavala ni veiqaravi. Me dau ni veiqaravi. E levu na veivanua eda lako yani kina sa da dau kurabui. Ni so na gauna sa yali na turaga sa gunu sara tiko ga ko talatala. Na levu ni veidokai sa toka ina noda veikorokoro. Sa totoka na veidokai oya. Ia sa levu na gauna sa vaka e lai sugu tiko eso me ra sa taura na itavi levu oqo kei na liutaki na vanua. Au sega ni kaya ni yaco kece tiko vei ira na italatala. Koya tiko eso tiko na italatala ni era dau vaka e marautaka na lai toka mai cake. Teqa sara toka ga mai vakavinaka, waraka na ka me lako yani. Talatala qase, vosa vakaveiwekani. Na viavia turaga e sega ni noda ivalavala. Sega ni na qualify rawa e dua na italatala, talatala qase, kevaka e dabe tiko i kea na nona ivalavala ni bula. Sa noqu masu ni na rawa ni ko ni na vakasamataka. Sa qai cavuta oti ya ko Paula me da kakua ni suguta yani na ivalavala vakaturaga. Ia, sa qai kaya toka ga o koya, ia, me da sa ivakarau ga ki vei ira na qele ni sipi. Na noda itovo kece, noda ivalavala kece, me da saga me da sa ivakarau ga. Be an example ki vei ira na qele ni sipi. Kena ibalebale era na rai ga mai na qele ni sipi, sa ra na raici keda leya. Eda sa ivakarau sara tu ga ko ira, era na muri keda, era na maroroi keda voli. O Paula ki vei Timoci e kaya tale tu ga eso na qualification. Kaya ko Timoci, na cakacaka vakaitalatala qase ena tu tani ga ena vuku ni nona veimaliwai. Na cakacaka vakaitalatala qase, na cakacaka ni veimaliwai vinaka. Da lako yani na so na wasewase era sa veivala toka o ratou na talatala tabacakacaka kei na iliuliu ni wasewase. Sa dua iliuliu ni wasewase i sini macala oqo. Sa da dau lai vakarorogo toka. E kaya oqo, me caka oqo, laki kaya ya. Na bula veimaliwai. Sa gole beka ga ni ratou ga na nomudou talatala. Au kila eratou gone vinaka taucoko na nomuni gone. Ko bibi na qase mai Ketese. Ia, na nomuni veimaliwai tale ga kei na ivavakoso lotu. Ia, veimaliwai levu oqo. Na cakacaka vakaitalatala ena kilai tani ga ena ivakarau ni noda veiwekani, na ivakarau ni noda veimaliwai. Da veirokovi toka, da veidokai toka ki vei ira na lewe ni vavakoso lotu. Kaya tiko ko Paula, oya Timoci, e dua na ivalavala mo ko na digitaki ira kina na nomu italatala qase. Au kaya, au sa mai kaya oti tiko oqo, ni ko ni sa dabe rawa tiko oqo. Ia, ni qarava vakavinaka na cakacaka ni bula veimaliwai. Kaya tale toka ga ko Paula, Timoci, ka bibi tale ga qoka ena noda cakacaka vakaitalatala qase, mo ko na digitaki ira vakavinaka kina na nomu italatala qase. Ka bibi tale ga oqo na bula vakavuvale. Na bula vakavuvale. Bula vakavuvale, sai koya ga na kena laurai tiko na nomudrau cakacaka vata kei Radini. Nomudrau veilomani toka vakavuvale. Nomudrau veidokai toka vakavuvale. Me kakua ni na dua ena lai dusi keda mai ni da na vunautaka tiko na vunau ni vuvale, ka da dau vakayagataka vakayacora ena veigauna. Dau talatalanoataka tiko na vanua keirau a lesi taumada kina kei Radini. Au tomika kina eso na vosa sa vakaibalebale sara ga vei au. Sa ra dau talanoa, talanoa toka me sa viavia talave cake dua, talave cake dua. Dabe tiko ga i kea. Sa qai dau kaya tale mai so, mai Aso, mai vale o Mino. E? Ni so sa ra dau via laveti ira cake me ra sa laubo ka ra laurai ena matana levu. Na nodra bula vakavuvale. Tu vakaca sara tu ga. Au via cavuta tale tiko na tikina bibi ya. Na nomudrau bula vakavuvale, mo ko drau idusidusi tiko ki na ivavakoso ka ko drau sa liutaka, kei na irairai ni nomudrau bula, nomudrau veilomani, nomudrau cakacaka vata. Dua na ka dredre oqo na noda itovo, noda itovo vakaviti. Keirau a tiko mai Peritania, sa ra lai vakavulici au tiko na qase kea, qase ni palagi. Aica, na nomu itavi ko iko talatala, nomu itavi qo. Sa moce na dou sa davo ena bogi, ko iko mo ko raici gone tiko. Na gauna e tagi kina ko koya, ko iko mo ko saga mo ko raica a cava na vu ni tagi. De sa via kana beka, kevaka sa via kana, lako sara. Kevaka e tiko na sucu e rawa ni dau kana kina ena bogi, uli na sucu, kau mai. E? Soli. Kevaka e tagi ni via veisau na nona pikini, ia duri sara, taura mai na pikini, veisau. Ena gauna au vosa tiko kina oqo, mai Peritania mada ga sa bera yani kina na diaper. Sa pini, vaka na pini ni pikini. Au ni matai ni gauna au taura kina na pini oqo, au sa bau lomaleqa sara ga. Ni de na lakolako qai vakamavoataki kina e dua vei iratou na gone. Koya sa qai vulica tiko ga vakamalua na ivalavala ni bula oya. Na veigauna kece e caka kina na soqo i vale, me baleta ena levu tiko na cakacaka ni kana, ena levu tale tiko ga na kena qaravi na iyaya ni kana. Ko iko e nomu na masimasi. Bu. Kevaka sa savasava oti tale tu ga o Radini, ka ko lako mai ko sa raica na ka sa tu, o iko taura ga mai na isulu se na tapu se cava, kauta, lili. Au sa mani dau tovolea tu na ka, na veika vaka oya. Me vinaka tiko kina ni rau veimaliwai. Keirau tou cakava tiko me yacova ni keitou lesu tale mai Davuilevu. Tou lesu tale mai Davuilevu, sa mai toka mai Davuilevu. Tou sa mai usuka mai na vuli dua na siga. Sa mai veivakavulici ira tiko kina qo talatala. O ira tale na veitalatala tale eso. Mai ra raici au tiko mai na radini, na wati ni radini vuli talatala. Ira na wati ni gonevuli. Niu sa taura mai na isulu kei na waya lili. Au raica ga vaka au vakila tiko eso ena mata e irau tiko mai. Vikiviyaki ra kino. Sa qai taura vakamalua e muri na ka era via kaya tiko mai. Ra via kaya tiko mai, qai dua na radini talatala, sega ni macala na radini talatala qo. Sa laki lili sulu tiko ya ko na italatala. Io, au marautaka sara tiko ga, baleta ni sa qai bau sala vinaka, au vukei noqu neitou na kina. Ka vou au lai vulica mai ya. Au sa cakava sara tiko ga. A oti ga ya, sa lai lako na kena veitalanoa, lai lako sara o ira na nodra veitalanoa na marama, lako lai lesu tale mai. Sa mai kena ki vei au. Mo ko kakua tale vakadua ni dua siga ko laki liliga isulu. Au sa kainaki sara ga kina vakaca. Au kaya sara tiko, e a na noda ivakarau. Na ivakarau ni veilomani, na bula vakavuvale. Na bula vakavuvale, da kua soti ni kauwaitaka sara tiko na ka era kaya mai na kena vo. A nomu dina ki vei radini, a dina nei radini ki vei kemuni, rau cakava. E ivakaraitaki ni vuvale vinaka. Ni sa laurai rawa ga ya, e sa na levu na veika vinaka sa na vakabasikati mai. Kena otioti ga ni ka e vakadreta tiko qoka ko Paula vei Timoci. Ka tiko ya, Timoci, vasaqara eso me ra italatala qase, ko ira eso me kakua ni rawarawa na nodra dusi, kakua ni rawarawa na nodra vakamelei. To be blameless. E? To be blameless. Me vakaraici ira eso me ra kakua ni rawarawa tu na nodra vakamelei. Ena rawarawa ga na noda vakamelei kevaka da sega ni cakacaka. Da sega ni dau cakacaka vinaka, da sega ni dau loloma, da sega ni, baleta ena lako ga mai na veivakamelei kevaka e sega tiko ni caka na ka ya i vale. Era na kaya mai. A noqu masu tiko ni bula vakavuvale ka ko drau na kauta yani, ni ko drau na tovolea tiko ga me kakua ni vakamelei vakarawarawa na itutu vakaitalatala qase. Tou dau via kaya tiko vei iratou na neitou mai Suva ni sa vaka e dua tiko na ituvatuva e lako tiko qo. Ra tiko ga ko ira na, o ratou na tolu, Qase Levu ni Vola Levu, o ratou na, vata kei Vunivola Levu Veivuke, o na vukevuke ni Qase Levu. Oya na veiliutaki ni lotu, kevaka e tukuni tiko na veiliutaki ni lotu. Ni era sa qai tiko tale ko ira na vunivola ni veitabana. Ka ra qai tiko tale ga ko ira na talatala qase. Au dau tovolea meu laveta cake tiko na cakacaka ni talatala qase vata kei na vunivola ni veitabana, o ratou na heads of department ni lotu, o ratou qo same level. Eratou tautauvata sara toka ga, baleta eratou liutaka tiko na veitabana duidui eso. Balebale ke cavuti tiko na veiliutaki ni lotu, ke dua sosomi ni valenivolavola, ni veiliutaki mai valenivolavola. Sa dau cavuti wasoma tiko ki vei keitou na neitou veilakoyaki. Na kena isosomi ga ena noda veiwasewase ga vaqo ko kemuni. Na iliuliu ni wasewase. Na nomuni gole vaqo, nomuni gole vaya, sa na laurai tiko yani kina na lotu levu taucoko. Sa vakanuinui ni cava drau na cakava vakaveiwatini ena gauna drau na mai tiko voli kina oqo vakaitalatala qase. Ni na sega ni dua na gauna era na kaya yani eso na ka me vakalaurai sobu kina na cakacaka vakalotu ka da talai mai kina. Au via tinia tiko na tikina oya. Au via vakaraitaka saka tale tiko ga ni Kalou ka kacivi keda ena ivola ga nei Pita, sa kaya tiko mai ko koya ni ko koya na italatala qase ena vosota, ko koya ga qoka ena lai nona na isala drokadroka. Kaya tiko na iVola Tabu da wilika tiko nikua, ena nona na isala drokadroka, se ko na isala vinaka duadua. E vakaisau na noda cakacaka. Sega wale ga ni noda ivotavota. Na Kalou e wanonovi keda. Na Kalou e irovi keda tiko ga mai na veigauna kece. Vinaka ni noda cakacaka e tu a kena isau mai vua Kalou, ka da na vakalougatataki kina. Kaya oti tiko ni noda ilakolako, kakua soti ni kauwaitaka na veika lalai eso. Kauwaitaka ga na noda dina ga ki vua na Kalou. Ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, o Jiova sa dua bau ga. Ia mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, na yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa kece ga. Au vakavinavinaka, dusia tiko e dua na ka sa ko dau biuta tiko ena veitutu ni vale, tutu ni katuba. Dua na ka ko via mai tekivutaka vou tiko i ke na talatala qase. Na veivola sara, na veivosa sara ga qo ra volai tu kina. Shema, o ira na Isireli. Lomani Jiova na nomu Kalou. Sa koya ga na ka eda talai mai kina, da mai vakaraitaka tiko na loloma ni Kalou levu oqo ki na iwasewase vakaturaga, nodra iwasewase se na nodra vanua na turaga na taukei ni walu. Na Kalou sa kacivi iko oti, talatala, sa cavuta oti na yacamu, sa buli iko oti me ko italatala qase. Sa kena ikarua ni gauna oqo. E qaqa, kaukauwa tiko ena valataka na Kalou oqo me na rogo vinaka kina na nomu veiqaravi. E sega ni ka vou ki na nomu vuvale. Sa dabe tiko ga oqo ka na qase vakacegu. Ai kuri ni veiqaravi sa ko mai vakayacora tiko na gauna oqo. Dua sa noda masu. Lomani keimami na Kalou ena neimami veitalanoa ka veiwasei tiko kei na nomuni talai. Ceguvi koya, sobuti koya ena yalomuni na Yalo Tabu. Na Turaga qaqa sara, qaqa ena loloma, qaqa ena dina, qaqa ena savasava, ena nona veiqaravi ena iwasewase vakaturaga e Matailobau. Vakakina ki vei keimami na neimami itavi, ni vukei keimami me keimami qarava sara na veika kece oqo. Mo ni dokai, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Me masu, kerea tiko me maroroi na nomuni vosa ki na dui lomai keimami. Ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula.